achai ha class tuiphi ha. Ang saha sanoi tong ye, asa jora class de tuimai ni hing nai nai mi ang pho bethaing pho samung tong slái ya. Are pho tini khe somoi maimo ni baoh ni ye ang achai ha tini class tuiphi ha. Khe tini khe 9 rao ni. Khe uskang phuh wo 9 yo, 9 rao ni ang tre keha ni video wo, exercise 2.5 ni 3 number jora le khe pai ha, ta khe 4 number ching yo raisa nai. Khe, nai tong di. Exercise 2.5. Khe tini khe 4 number no khe nai. Khe y square plus 3 by 2 y square minus 3 by 2. Nai di asuh khe. Asuh khe bo khe, uskang pho chung khe phuh khe sutro tong ou, x square plus x plus y, x plus x into y. Abo khe sutro. Hing khe bo ma sutro bai chung khe phuh khe, bikhe tongnai, jemon, akhe tong. Hing khe tini khe abo bai sa juda. X plus 2, x plus 3. Ro khe akhe ya. X square, y square plus 3 2, y square minus 3 2. Different khe tui yo hing khe boro, ro khe bo 2, boro khe bo 3. Are boro khe akhe ya, ro khe 3 by 2, 3 by 2. Thanng ha. Hing khe plus minus. Hing khe bo akhe thanng khe keha sutro tong bini, nai di. Je rungnai rao to sinai. A square minus b square ni sutro. Bo bini sutro khe kma, a plus b, a minus b. Hing khe nai di, ro bo same, bo khe bo a ong ha, bo khe bo b ong ha. Hing khe a plus b, a minus b. Hing khe bo khe pai tong ha. Khe chung khe ta khe bo dei khe nai. Khe nai di. Sutro dei khe nai chung pho. A square minus b square. Bo khe square ni bo khe bo y ni jater se bo a hing chung romo ni skang phuh chi yo bini khe square tong bo ni hing khe square ni ha bo khe bo sutro ni square, abo square. Sutro ni square. Hing khe ro pho square. A square minus b square. Nai tong di. Akhe 2 dugune 4. 3 trika 9, 2 dugune 4. Bo no answer na. Akhe 4 number le pai ha, ta khe 5 number. Nai tong di. 3 minus 2x, 3 plus 2x. Hing khe skang aini video jara nai ya kho, brao to mchi ya kho tongnai, bo khe obed proyog khe ye mai nai, gunphol nirnoy khe nai, hing khe bo khe obed khe sob somoi sutro bai khe nai. Bini mtui sutro bai tha nai nai, emni obed ni sutro khe jang bo bai khe nai, jodi se bo dei khe phai thanngmo khe pho bo bai khe nai. Mchi mai nai ang asa khe ou, khe ta khe nai di. Chung khe tai bo khe sa ou a plus b, a minus b. Ta khe, a minus b, uchih ha a plus b khe te ang khe just bo no sa ou ta khe te mse. Bo no khe bo skang khe ha, bo no khe bo yakgu khe ha khe te ta khe. Hing khe nai di, uchih ha bo rao ni sutro le, bo no khe bo ojang tui na ha, bo no khe bo jang tui ha khe te nai di. A minus b, a plus b. Hing khe chung abo dei khe sajai bo khe mai ou, khe direct bo khe mai ou. Hing khe sajai nai nang ya, je tongmo dei khe no khe nai, hing khe nai di. A khe bo chung si ou, b khe bo bo. Jang bo same. Asuh khe sutro soi nai. A square khe a hing khe 3 nai, a square minus b square. Hing khe nai di. Bo 3 no square yagmo mane kma, 3 no thainoi khe ni yag, hing khe 3 no thai noi khe khe tin trika khe sa noi. Noi minus, bo dui no square rimo kma le kma, dui no thai noi khe di, abo khe dui dugune char, hing khe dui dugune char, x khe x square. Nai di, klái ma se bo just sutro mai nai, mtuima sutro bo sai khe nai abo maha chouh si khe ongko le klái ma se. Hing khe bo pha sa no answer. Asuh khe exercise 2.5 ni khe, ek number khe pas kha nongko tong, pas kha nongko ni bsing yo paha khe pai ha, ta khe bo dui number no khe nai. Nai di dui number ni. Dui number. 103 into 107. Hing khe nai di. Jodi se bodei khe tong khe chung, bo to obek khe nai se hing khe, bo akhe bai le chámai ya chung khe, tai pho chung ek number wo bekhe khe, abo dei khe sajai ra nai, nai tong di. 100 plus 3. Khe bo 100 bai 3 no tala hoih khe 103 khroh ong nai. Hing khe ong ha khe ha le. Jang khe 100 plus 7. Hing khe 100 bai 7 dala khe 107 khroh ong nai. Khe nai di, example khe ha ang soi nuh nai. Nai di example, x plus 5 pho tongmai ou, x plus 10 pho tongmai ou. Hing khe chung pho bo bodei khe banom. Hing khe chini pho 100 plus 3, 100 plus 7. Hing khe jang bai jang khe thanng nai di, x bai x, chini pho 100 bai 100 thanng ha. Jang dei khe bo juda. Chini pho juda ha. Jodi se tha bai thanngmo khe, a square minus b square sutro thanng khe. A square nai di, bo akhe khe bini keha sutro tong ou, x square plus a plus b x square, x plus a into b. Jodi se nang bono a b use khe ya mani, x y khe mong khe nai di, x y mong khe bo x square plus y plus y, x plus y into y thanai. Hing khe bodei khe, sutro rimo khe bodei khe, a no mai nai, sutro khemo khe a bai b no khe ou. Jodi se nang bodei khe nai mong khe, khe bo y bai a khe bai ou. Khe nai di chung pho, je bo sutro dei khe bo se nai, sutro mane kma, English bai khe formula hing ou. Jemon chung phuh tang khe, da kroi khe da sara le phuh tangmai ya. Hing khe bo ongkon khetre bo same. Bo sutro kroi khe ongko khe mai ya. Bchimai nai asa khe ou, asa khe nai di sutro rao khe bo se nai. Khe bo khe bo x tha ha, bo khe bo a, bo khe bo x, bo khe bo b tha. Khe nai di, 100 mangnai square, square plus a khe mtui thanai 3, a plus b khe bo 7, x plus a into b. Sorry, x mane 100 nai. Asko nai di, 100 no square mane kma? 100 no square mane 100 no y ni khe di ya. 100 no y ni. Hing khe bo 100 no square khe khe 100 no y ni khe khe nai di. 0 0 0, 0 0 0. Asuh khe 0 0 1. Hing khe nai tong di. 0 0 0 0 1. Khe sa tha la 10,000. 0, 10,000. Plus, 7 bai 3 dalo khe 10 nai into abo 100 khe 100. Plus, dalo, gun khe khe 3 sata 21 thanng. 10,000 plus, bsa thanai 100 bai 10 no gun khe khe 1000 thanai bo khe. 1000 plus 21. Khnai di. Ta khe, bo 10,000, 1000, 21 dalo nai. Khnai di. 10 0 0 0. 10,000, 1000, 21. Ek khe ek, dui khe dui, zero khe zero, ek khe ek, ek khe, hing khe 11,021. Hing chung emne bo si tong, 10,000 bai 1000 dol khe 11,000 ni 21 khe 21 tong hing khe 11021. Khe bono answer. First khe, bodei khe tong khe, bodei khe bano gra nai, abo bano pai khe sutro soi nai. First khe sutro soi pai khe, je bai khe nai khe nai, square tong khe bo square khe ha, plus khe bo dalao nai khe bo dalao ha, gun khe nai khe bo khe ha. Hing khe last paithaoh khe phai ha answer. Joto no mchimai hai asa khe ou.